Ayer estuvo el diablo aquí. Dentro de mí, suspira, se empeña en salir. En este mismo lugar huele a azufre Delira y se todavía. busca en su propio esplendor y encuentra su suerte afuera en mi voz. Come in, you gotta come in and talk to me a second. I said, well, you're too busy. He said, no. But he says, we've made the decision we're going to war with Iraq. I said, we're going to war with Iraq. Why? He said, I don't know. Y encuentra su suerte afuera en mi amar. Un mundo va dentro de mí, está ahí en su loco existir. Derrama mi espacio con su intensa luz y encuentra su suerte si apareces tú. Que se vaya el canto con mi voz, que se vaya el mundo con su luz, que se vaya el sueño en el amor, pero no te vayas tú. Quiero ser como usted. ¿Sí? Ese es tu nuevo nombre. Buen día, mi nombre es Leo Albert. He creado un video de 560 segundos para el público japonés y página de web. Pueden usar traducción automática si lo desean para leer. Desde el evento 201 en 2019, el mundo cayó en caos con la pandemia del COVID-19. Muchos videos y imágenes importantes fueron eliminados y etiquetados como desinformación por falta de verificación. Este video es mi manera de mostrar la realidad actual de Japón. Incluí solo le pido a Dios de Mercedes Sosa. Pueden parecer raro para alguien de 30 años, pero fue influencia de mi padre. Él, el periodista japonés, viajó por América Latina como Momotombo y se casó con una ex guerrillera sandinista en Nicaragua. Yo nací de esa unión, pero fui criado con amor por mi madre cubana. Dejando la política de lado, decidí vivir y trabajar por Japón, por Cuba y por mi familia. Continuará. 発言のテーマに沿って討論のテーマに沿って発言してください。黒川さん、討論のテーマに沿って発言してください。そしてテーマから外れて個人の名前を出す。 En la fecha del 12 de marzo de 2020, un día antes de que se aprobara la ley de declaración de estado de emergencia, logré llevar a mi padre japonés y a mi madre cubana a Cuba. Ante todo, agradezco en primer lugar a mi gran benefactor y a todas las personas que han formado parte de mi vida. ¡バラバラに動いていると見えるものが実は同じシナリオに基づいて着々と進んでいると、これをオーケストレーションと言います。新世界秩序。皆さんこんにちは。がんという病気が日本人今一番多いらしいんですけど、これは本当は簡単に治る病気なんだ。がん治療が治療と私呼んでないんですけど、インチキが堂々と30年も40年もなされてるのかっていうところの説明がうまくできればいいかな。まあ、平たい話、どんどん資本家の思惑と違う言論は何度もシャドーバンされている。
のライン範囲内だと、そういうふうに思ったとしてもですね、動画が平たい話、どんどん資本家の思惑と違う言論は、バンシャドーバンされている。アメリカがウクライナでいろんな政治工作しなかったら、ウクライナで戦争起こってませんよ。私がそう理解しています。皆さんはどう理解されてますか？警察の皆さん、アメリカ大使館のご関係の皆さん。China and Japan do not know the risk of the mRNA vaccine. So the media has done such a good job. 新型コロナウイルス感染症に関する時に2020年3月12日、緊急事態宣言の法案が成立する前日に、日本人の父、キューバ人の母をキューバにたどり着かせることに成功する。第4陣を筆頭に人生の先輩の皆様のおかげです。すみません。私は日本から来ました。お話を聞きたくて日本から会いに来ました。それで総理、これからあなたの考えをお聞かせください。私たちは強い関心を抱いています。日本国政府の優先順位とは何でしょうか？はい、シュワブ会長ご指摘の皆様、本日、世界経済フォーラムのダボスアジェンダ2022が開催されますことを心よりお喜び申し上げます。どこのジャーナリストなのかね？私は独立系ジャーナリストです。すまないが忙しいんだ。質問に答えてください。ごめんなさいね。政治生命をかけた挑戦を経て、総裁選勝利、内閣総理大臣就任だけども、総理とはどのような会内容だったのでしょうか？はい、差し控えます。ご存知の通り、ワクチンに関する誤った情報と、私やファウチのような特定の人々がワクチンに悪意を持っていると結びつけることは、米国で最も深刻でした。The one thing that's consistent about Anthony Fauci is what he says in private is largely true. What he says in public is largely a lie. When asked about the masks by a fellow co-worker, Sylvia Burwell, he told her the truth. He said the masks don't work because the pores are bigger than Nosotros no buscamos ningún interés material y los imperialistas lógicos que no lo entiendan. En Japón últimamente hay muchos problemas y a veces pienso, ¿tenemos que soportar tanto y dejar que los extranjeros hagan lo que quieran? También da la impresión de que, incluso en lo legal, la consideración de los japoneses es demasiado subestimada. Creo que ya es momento de replantearnos todo esto. Así lo siento en estos días. Pues mira, cariño, eso de los baños de género neutro, yo digo, ¿y para qué los quiero yo, Si a mí no me hacen falta, sí, soy parte del tema, ¿no? Pero en mi entorno nunca he visto a nadie pedirlo. Y llevo años en este ambiente, mi amor. Que se callen los hombres. Las políticas contra la baja natalidad. Todas son un fracaso. Todas son un fracaso. Lo único que pueden parir los hombres es caca. ¿Por qué el campo se está llenando de paneles solares? Cosa naturaleza. Y encima nos hacen pagar un impuesto ambiental forestal. ¿Se han vuelto locos, gobierno? 時は2025年。報道の自由度70。日本は静かに侵略されつつある。政治家ではなく、日本を愛する人々が今、立ち上がる。果たして日本人は日本を取り戻せるのか？近現代の政治経済を考察するブログ、ラブロリアエです。翻訳アプリでぜひ読んでね。テーマから外れて個人名を出すことはやめてください。やめてください。では。En 2025, Japón, la libertad de prensa ocupa el puesto 70.
日本人に学ばせるかということを日本人に学ばせるか。つまり移民問題の議論をするときに新しい日本人をどう作っていくか。一定のポイントを上回る人なら日本でたった1年働いていれば即座にグリーンカードを申請できます。ちょっと調べれば分かりますよ、維新が中国に金流してることなんて。中国共産党の関係があったり、皆さんがそんなことを言わないから俺らが言ってるんじゃないですか。何したんだよ、読売新聞が。今まで鍋中の追及やれ、総理発散の追及やれ。本当は皆さんが言った方が良くないですか。スノーデンが横田の基地にいた監視を実行していたアメリカの機関が日本に対する監視を実行していた。日本の通信システムの次にはインフラも乗っ取った。密かにマルウェアを送電網やダムや病院にも仕掛け、もし日本が同盟国でなくなった日には日本は終わりだというふうに表現するくだりがあります。もし例えば日本が、中国でもいいですし、その他の経済圏と協力関係を持とうと、そしてこの同盟から離れようとした場合、おそらくその脅迫されて言いたいことは何も難しくない。我々が思想的にも、政治的にも戦っている真の理由は何にも難しくない。自分を愛して自分を大事にして必ず守りたいからじゃないですか。それ以上とそれ以下もない。それがあったから私は虚無主義になりきらずに済んだのかもしれない。こんな奴がね、政治やってもろくなことできないと思うかもしれませんけれども、でも私はそういう風な思想を胸にですね、これからも戦っていきたい。もしですね、この東京都知事選挙結果がね、ちょっとでも私が思うよりいい方向だったら、私はこれからもずっと戦い続けますよ。